Kedamtang Therepo niphai pho arni mate ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutsi aningve Taralangso aklam along kedo Rajen Ingti ahem kopi koson pen lone me kechopidet ajok hem ahormu pen chenglok ke-ongdung atangka kanahok. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejut aningve penang an arat atum aning arong chipipon rintilo. Bonta labangso Taralangso aklam adunghet kedo Rajen Ingti ahem me kechopidet abangke isi ningduk meme alam. Kedamtang Therepo niphai pho aningve porphai 9 malom Taralangso Karbi People's Hall adung kedo Rajen Ingti ahem kopi koson pen lone me chopidetlo. Bangso ahut tongsekot pen Riso Nimso Rong Aje along kebipon fire brigade atum adim aklong an paledunsi me akar pamerdunlo. Bonta me hem ahormu kedo pen chenglok kabirti atangka setame pajokpon un-edetlo. Kadokave lakh 10 sose akanahok dolo pusi kesung kephovek ahem atum pen pachini. Osomar atum bang thom do, bang thom tame a room kaprek kaprek saide. Pen itum tame thangta extra room do, aluhi room do, common room do, la kadokave. Documents kenang. Document an abangke, neli methang document an abangke kejok longdun, athema neli gari alongsi CBR. Lasi baki kini a document an abangke osomar pen chenglok hem asor kadokave document an tame sita kelongdun ke avelo, sob me chopon thailo. Patta sota an tame chopon thailo. Pen hem abangke ajat ahormu ta chelongdunde pinlo pule pudet ta. Mane heno la nelo. Choi ke nelitum la la non chingthang plok achoi an aperi cholo. Anparke ajat ta avedetlo. Me chopon thailo. Lapen tang. Si bor-ilo, lapen jongsi laso ke bor-ilo jongsi kethe keding ta nangcherapdunji pute labangke neli pen abang most welcome. Jongsi ning kangsam pen nangpidunji pu tangte. Same neli pen abangke je nangpidunvek nangji, nangrapdunvek nangji pu aphan abangke neli abangke lake puji ajakong ta avedaji apot. Lasi rat aphan kadokave aphan ta choningrilo. Je komane jongsi, oh, ning kangsam pen pine sikai si nina tame pajirdun abang ning hang do pu tangte labangke neli pen abangke kurvangthu lapen anuttin tame jongsi nangrap thekthedet apot neli dun ta thekthelo pu abang ta kalidet nangji. Je rong isi punon, rup isi punon lapen apar tame itum longri isi natlo, emethang Karbi akhei saidelo, lasi mo aphi tame anuttin tame ephrang alam ke chipu thekthedet apot pule mesen pen do nang, thak nang pu abang ta neli ahin pen mathadam lapen neli ahin pen tik chebor-iji aphansi bor-ilo lapen la non marke nelitum kedo athai anta kavedet ason athai, chingthang kave ason athai si kedo athai anta kavedet ason athai. News report, Karbi Anglong Live.